Dyma'r myfyrdod ar gyfer Mawrth y 5. I ddathlu Gwyl Dewi wrth gwrs. Diolch o dad am dy gwmni. Diolch am ein gwlad Cymru. Diolch am ein nawthsant Dewi. A diolch am y cyfle i addoli yn ein hiaith yn hunain. Dy syfwn dy fendith arnom, yn enw Iesu Grist. Amen. Dwi ddim am ddarllen bore yma oherwydd fe dwi'n mynd i gyfeirio atyn nhw'n gyfarwydd i chi. Dwi eisiau chi feddwl am 3 hanes yn y Beibl. O Efengyl Mathew, penod 7, mae tu ar y graig. O Efengyl Lyc, penod 10, y Samariad Trigarog. Ac yn ôl at Mathew i benod 5, yr ail filltir. Ac yn cymryd fel testyn, yr cymal olaf yn adnod 37 o Efengyl Lyc, a hanes y Samariad Trigarog. Dos a gwna dithau'r un modd. Dos a gwna dithau'r un modd. Mae'n gyfnod dathlu Gwyl Dewi arno ni. Cyfnod cyniawe a cawl y fwy na dim. Os nad ych chi'n hoffi cawl, ych chi siwr fo'n casau'r cyfnod yma. Ond mae Dewi, wrth gwrs, yn cynrychioli y 2 elfen bwysicaf i unrhyw Gymro gwerthu halen, sef cariad at iaith a cariad at Grist. Ac yn sgil hynny, cariad tuag at ein gwlad. Fe fi canlyniad y sensws diweddar yn ddamniol i'r 2 elfen Gymreig yna yn anffodus. A dwi'n siŵr y byddai calon Dewi yn gweidi pe clywed ffigurau siomedig a gyhoeddwyd. Ond fe allan capeli yn sicr honni gyda balchder, mae dyma'r unig sefydliad ar wahân i'r Eisteddfod Genedlaethol sydd yn uniaeth Gymraeg bellach. Dda'i'n teimlo weithiau fod cyfraniad Capeli Cymru tuag at barhad yr iaith yn cael ei anwybyddu neu ei anghofio'n gyfleus sy'n fwy cywir efallai. Mae yna weddi fer ar ffurf pennill mewn llyfryn gan Eiddwen James, allai fod yn sail i'r myfyrdod yma, ac mae'r geiriau sy'n berthnasol i'm neges i yng nghanol y darn. Gofynnwn i ti ddew ein tad am gymorth i gadw prydferthwch ein hiaith, a pharchu Efengyl a chadw diwylliant yn ffyddlon mewn gair a gwaith. Y geiriau a pharchu Efengyl sy'n hynod berthnasol i Dewi, hyd yn oed yn fwy na'i gariad at Gymru falle. Mae hynny'n ein harwen at ei eiriau mwyaf cyfarwydd i ni wrth gwrs, sef geiriau ei bregaeth a geir yn llyfr Ancyr Llandewi Brefi. Frodyr a chwiorydd, byddwch lawen, a chedwch eich ffydd a'ch cred, a gnewch y pethau bychain, a glywsoch ac a welsoch gen i fi. Mae'n adnod yn yr epistol at yr Hebreaid, 4 adnod ym mhenod 11, ac yny mae'r gosodiad hwn, a mae fe wedi marw yn llefaru eto. A mor wir yw hynny am nawthsant Cymru. Mae Dewi Sant yn cyhoeddi ei neges o hyd, ac nid ar ddydd gwyl yn unig. Bydd yna lawer o geniawe ac yn y blaen dros y cyfnod yma, a bydd llawer yn siarad yn hiawd am Dewi. Mi fydd digon o siarad am Dewi, ond faint fydd am wrando ar Dewi. Mae yna nifer a bod yn deg wedi dilyn y cyfarwyddyd i wneud y pethau bychain. Ond chi'n gwybod mae rhai o'r gweithredoedd bychain yma wedi tyfu'n bethau mawr, yn enwedig o ran arwyddocâd efallai. Mi gyfeiriais i at 3 egwyddor sylfaenol i chi feddwl amdanyn nhw. Os bydd rhywun yn dorfodi i'w ddanfon am 1 filltir dos gydag ef 2, rhoi'r sawl sy'n gofyn gennyt, a phaid a throi ffwrdd oddi wrth y dyn sydd am fenthyca gennyt. Cerdded yr ail filltir. Ond daeth teithiwr o Samariad ato, pan welodd hwnnef, tosturiodd wrtho, helpu'r gwan ar methedig. Pob un felly sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof ac yn ei gwneud, fe'i cyffelybu'r i ddyn call, a adeiladodd ei di ar y graig. Ac adeiladu dy di ar y graig, sef sicrhau sylfaen dda. Mae sawl un bellach wedi nghlywed un dweud mae'r pryder mawr sy'n gen i dyddi yma ydi pa fath o sylfaen fydd gen blant y dyfodol. Mae fy nghenedlaeth i wedi cael sylfaen go gadarn, bod sawl sylfaen yn gwegian erbyn hyn. Falle mae dyfyniad sy'n dangos hyn yn glir yw geiriau Andrew Lloyd Webber, rai blynyddoedd yn ôl wrth sôn am gastio Jesus Christ Superstar. Bydd castio Iesu'n dipyn o hwyl, oherwydd nad oes gan bobl rhyw ddelwedd sefydlog
o sut y dylai edrych. Byddai ganddynt yn y gorffennol, ond drwy'r ysgol sil, ond ychydig sy'n mynychu honno heddiw. Ie, digon gwir yn fe, mae'r byd mae wedi newid. Mae wedi newid yn ddybryd o'r adeg pan o'n i'n tyfu fyny. Sut allwn ni wneud yn siŵr bod ein cymdeithas dreisgar ni yn troi yn ôl at egwyddorion Cristnogol? Sut allwn ni godi'r tŷ oddi ar y traeth a'i osod ar y graig, drwy wneud y pethau bychain efallai? Yng Ngapel Salem Porthmadog y cychwynnau sy'n yr ysgol sil, ymys criw hapus o blant ac ieuenctid. A dyma'r cyfnod, wrth gwrs, dechreuais o dan dylanwad a thrawon cydwybodol yr ysgol sil. Pobl oedd yn rhoi'n wirfoddol o'i hamser i chwarae'r han mewn gosod sylfaen o graig i mi. Dwi wedi gweld cymaint o ffrindiau yn adeiladu ei tŷ ar y tywod, a dwi'n wedi bod ar fy ngwyliau ar y traeth hwnnw fwy nag unwaith. Ond mae yna un peth sydd wedi farwain yn ôl at y graig o hyd, cydwybod. Ych chi'n gwybod bod fi'n hoff iawn o ddifynnu y gwpled wych oddi ar hen raglen o dalwn y beirdd, dim ond dau sydd yn fadnabod, fi fy hunan, am cydwybod. Ond beth felly sy'n gyfrifol am y cydwybod hwnnw? Hanesion o'r ysgrythyr, damhegion ac yn y blaen. Yr hanesion yma osododd y sylfaen am galluogi wybod y gwahaniaeth rhwng da a drwg. Dyna'r fagwraeth ges i a'r sylfaen a roddwyd i mi gan nifer. Does dim pwysicach mewn bywyd na sylfaen dda ac egwyddorion cadarn. Dyw hynny ddim yn golygu gwneud penderfyniadau poblogaidd o hyd. Mae ambell ddewis anodd i'w wneud. Mae gwneud y pethau bychain i osod sylfaen gadarn yn arwain at bethau dipyn mwy. Mi ges i fraint nôl yn yr 80au o gyfarfod yr archesgob Desmond Tutu, a dyma ei eiriau fe. Gwnewch ychydig ddaioni lle rydych chi'n byw, ac o roi'r darnau bychain yna i gyd gyda'i gilydd, mae'n bosib traws newid y byd. Dameg sy'n neidio'r cof wrth feddwl am yr egwyddorion sydd angen i osod sylfaen gadarn, yw'r ddameg am y Samaria Tregarog, wrth gwrs. Mi hoffwn i adrodd hanes o'r Amerig, hanes allai gael ei ddehongli fel fersiwn fodern o ddameg y Samaria Tregarog efallai. Bachgen sy'n adrodd yr hanes. Roedd o'n newydd gychwyn yn yr ysgol uwchradd. Pan weles fachgen oedd yn fy nosbarth i yn cerdded gartre o'r ysgol. Cael oedd ei enw. Edrychai fel pe bain cario pob llyfr oedd ganddo, a meddyliais i fi fy hun, pan byddai unrhyw un eisiau cario i lyfrau gyd gartref ar ddi Gwenedd, rhaid bod e'n dipyn o nerd. A fel roedd nhw'n cerdded i ffwrdd, gwelwn griw o blant yn rhedeg tuag at Cael. Dyma nhw'n taro'r llyfrau allan o'i afael, a'i faglu, nes y glaniodd yn y baw. Hedfanodd ei sbectol bant a glanio yn y gwair tua 10 troedfedd oddi wrtho. Edrychodd y crwtlan ac roedd rhyw dristwch ofnadw yn ei lyged. O'n i'n teimlo drosto. Felly rhedais draw ato, tra roedd yn cropian o gwmpas yn chwilio am ei specs, a gwelwn ddeigrin yn ei lygad. Helpais ef i godi lyfrau, a holi ble roedd e'n byw. Wel, oedd e'n digwydd byw heb fod ymhell oddi wrtha i, ac fynnais pam nad oeddwn wedi weld cyn hyn, dywedodd ei fod wedi bod mewn ysgol breifat lan hyd nawr. Mi am yn sgwrsio ar y ffordd gytre fi gariais rai o'i lyfrau iddo. A dweud y gwir, o'n i'n eitha hoff o'r bachgen newydd yma. Gofynnais iddo fydde'n hoffi chwarae ffwtbol gyda rai o'n ffrindiau i ac fe gytunodd. Bu fy'n ei gwmni trwy'r penwythnos, ac roedd yn boblogaidd iawn gyda'n ffrindiau a minne. Bore llun, gwelais Cael gyda'r tomen lyfrau yma eto, a dywedais wrtho fi gen ti fysls a hanner os ti'n mynd i gario'r holl lyfrau yna bob dydd. Chwarddodd Cael a pasio hanner y llyfrau i mi. Dros y 4 blynedd nesaf, daeth Cael a minne yn ffrindiau gorau. Wedi cyrraedd y 6 dosbarth, roedd rhaid meddwl am goleg. Cafodd Cael ei ethol fel valedictorian ein blwyddyn ni. Yn yr Amerig, dyma'r disgybl sydd yn siarad ar ran y dosbarth wrth adael yr ysgol uwchradd. Wedi rhoi rhyw besychen y ddau, dyma Cael yn dechrau siarad.
Mae diwrnod graddio yn adeg lle rydych yn diolch i'r rhai sydd wedi'ch helpu trwy blynyddoedd caled, meddai. Eich rhieni, eich athrawon, eich brodyr a chwiorydd, eich hyfforddwr falle, ond yn fwy na dim, eich ffrindiau. Dwi am byd wrthoch chi heddiw mae bod yn ffrind i rywun yw'r anreg gorau gallwch chi roi i berson. Dwi am adrodd stori wrthoch chi, meddai Cael. Edrychais arno mewn rhyfeddod wrth iddo adrodd y stori am y diwrnod y bu Cael a fi gwrdd. Roedd wedi penderfynu lladd ei hun dros y penwythnos hwnnw. Diolch byth, cefais fy achub, fe wnaeth gweithred o gyfeillgarwch gan ffrind fy rhwystro rhag gwneud rhywbeth gwirion. Roedd y gynulleidfa'n gegrwrs wrth wrando ar y bachgen poblogaidd yma yn adrodd hanes ei foment wannaf. Ie, peidiwch byth a bychanu eich gweithredoedd bychain. Mi all un weithred fechan newid bywyd person gwell neu'r gwaith. O beth am gerdded yr ail filltir? Wel, mi hoffwn dynnu eich sylw at stori gymharol ddiweddar sy'n esiampl i ni gyd. Merch sy'n adrodd yr hanes tro yma. Rhai blynyddoedd yn ôl pan oeddwn ni'n gweithio'n wirfoddol mewn ysbyty, fe ddys i adnabod merch o'r enw Liz oedd yn dioddef o glefyd prin a drifrifol. Ei hynny gobaith i fyw oedd derbyn trallwysiad gwaed, blood transfusion, oedd i wrth i brawd 5 oed, oedd wedi goroesi'r un clefyd a wedi datblygu'r antibodies oedd angen i wrth sefyll y salwch. Esboniodd y meddyg y sefyllfa i'w brawd, a gofyn a fyddai'n barod i roi ei waed i'w chwaer. Fe oedodd am funud cyn dweud, fe na fi hyn os bydd yn achub fy chwaer. Yn ystod y trallwysiad, gorweddau'r bachgen yn y gwely nesaf at ei chwaer, a gwenodd fel y gweddill ohonom wrth weld y lliw yn dychwelyd i wyneb ei chwaer. Yna fi aeth yn welw a diflannodd i wen, edrychodd ar y meddyg a gofynodd mewn llais gwan, byddai'n dechrau marw yn syth. Gan ei fod mor ifanc roedd wedi camddeall y meddyg, ac roedd yn credu bod rhaid iddo roi ei waed i gyd. Nawr te, dyna i chi beth oedd rhoi yn ddigyfaddawd, cerdded yr ail filltir a'r hagor. Roedd yr hyn ymddangosau ni fel gweithred fechan, yn weithred anferth i'r bachgen bach yna. Roedd y bachgen bach yna yn fodlon rhoi ei gyfan oll. Rhoi ei gyfan oll wedi rhywun ofyn iddo wneud y pethau bychain. Faint ohono ni sy'n fodlon rhoi ein cyfan oll? Mae'n bosib chi'n fod nifer ohonom yn dlotach yn ariannol nag oedden ni gwpl o flynyddoedd yn ôl, ond fe allwn ni dal fod yn llawer mwy cyfoethog. Mae yna fwy nag un ystyr i gyfoeth wrth gwrs. Cofiwch eiriau'r arglwydd Iesu yn yr Efengylau, a mae'n haws i gamel fynd trwy grau nodwydd nag i rywun cyfoethog fynd mewn i deyrnas Duw. Mae'r anogaeth i roi cyfoeth heibio nodwedd gyson o ddysgeidiaeth Crist. Ond roedd ganddo gefnogwyr digon cefnog megis y gwragedd fy'n gweini ar y disgyblion o'i hadnoddau hunain. Mae'r Iesu'n pwysleisio nad meddiannu cyfoeth yw'r cam gwag, ond ymddiried a dibynnu arno. Dyna ni nôl at y pethau bychain eto. Mae eich cyfraniad wath beth o'i faint yn gymorth i'r rhai llai ffodus na ni. Gall eich cyfraniad helpu osod ei tu hwy ar y graig. Ewch gyda nhw'r ail filltir, ac sgallwch, a gnewch yn siŵr ein bod ni y cryf yn rhoi cymorth i'r gwan, a hynny'n ddirwgnach. Dewch i ni gael addunedi i droi y pethau bychain, yn weithredodd o bwys, yn ein bywydau ac ym mywydau ein cyd-dynion. Fe all y Cymro ymfalchio ni nawdsant. Mae Dewi yn pledio grym esiampl y Cristion ymroddedig. A'r esiampl honno, hyd yn oed yn y pethau bychain, yn dylanwadu ar eraill. Ac mae'n pledio'r fraint a'r cyfrifoldeb sydd gan y Cristion ym mhob oes, y fraint o gael bod yn llawen, a'r cyfrifoldeb i gadw'r ffydd. Gellu dweud am Dewi a llawer Cristion ymroddgar arall. Doedd dim yn rhy fawr ganddo i wneud dros yr achos, a doedd dim yn rhy fach ganddo i wneud chwaith. Dos, a gwnaed dithau'r un modd. Mwyn enw. A dwi'n gorffen gyda gweddi ar gyfer dydd Gwyl Dewi Sant.
Diolchwn i ti Dduw yr holl genhedloedd am Gymru, ein gwlad fach ni. Cadernid mynyddoedd a glesni ei dyfroedd sydd yn ei hanwylo hi. Diolchwn am y traddodiadau gwerthfawr ac am ein hetifeddiaeth hardd, am seiniau telynau fy'n fwy'n ysbrydoliaeth i gerddor a llenor a bardd. Gofynon i ti Dduw ein tad am gymorth i gadw prydferthwch ein hiaith, a pharchu efengil a chadw diwylliant yn ffyddlon mewn gair a gwaith. Diolchwn i ti am holl saint y canrifoedd fy'n rhodio'n weision i ti, a diolch arbennig ar oddwn fel Cymru am Ddewi, ein nawdsant ni. A rodiodd o amgylch gan wneithiad Daioni i'r gwan a'r methedig a'r trist. Gofynnwn ein tad am dy gymorth i'w ddilyn, carwn Gymru a chydddyn a Christ. Amen.